Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ƀing mơnit anai lơ dua laih kơ mơi mđung đĭ kơ tơlơi yơh lĕ, mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng ring jia kơ lŏn čar pơkŏn. Wơ̆t kơ mơ̆ng anŭn Việt Nam. Anŭn tơlơi ră anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh lĕ, kơ tơlơi ring jia anai, yua dah lu mơnuih kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, anŭn ta ƀu thâo krăn ôh, mơ̆ng tơlơi hơdip. Ta kăn thâo krăn lơi, kơ ta hơdip anŭn hiư̆m pă kiăng đĭ piar hă, ƀôdah ƀu đĭ piar. Tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, tơdah ƀu đĭ piar hiư̆m pă yua lĕ yua, ñu lĕ, yua số phận. Ta lĕ, ñu lĕ ară ayuh ta ƀu thâo hui ƀơ̆ng anŭn yơh ƀu đĭ piar anŭn ñu lĕ. Samơ̆ mơtam mơtam anai met wa, ayŏng adơi plơi pla, ƀuôn sang, anih ta jĕ, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Tơlơi hơdip kơ ta ayuh ta. Laih dơ̆ng mơ̆ng, yua số phận ta lĕ, ƀu hmâo kơ tơlơi ta ruah ta pô. Tơpul sum ao čut anai. Ta kiăng arăng kơmpŭ kơ ta hiư̆m pă, ta khŏm kơmpŭ kơ arăng. Ta kiăng hiam drơi jăn ta hiư̆m pă, ta khŏm puh sum ao anai. Ta kiăng ƀu hiam dong kơ drơi jăn hiư̆m pă ta mơnơi. Dŏ. Ta pơ pô dih, pơ pô anai, čuă ngui ƀuôn dih, čuă ngui ƀuôn anai. Tơbiă ta thâo prăp met drơi jăn ta. Arăng thâo ta sa čô mơnuih hiam. Anai yơh. Tơdah ta ƀu thâo prăp met ôh drơi jăn ta. Hiư̆m ƀơi tơlơi hơdip kơ ta, ta kơ hơdip tui anŭn yơh. Hơdip tăm, ƀu kiăng mơnơi arăng kiăng ƀơi tơlơi kơ hơdip jăn păn ta lĕ yua, ñu yua, ayuh ta ƀu thâo đĭ piar ôh. Lĕ ta số phận ta ƀu thâo đĭ piar ôh, yua anŭn yơh, kâo ƀu thâo đĭ piar ƀu djơ̆. Yua dah Ơi Adai pơjing ta lŏn ala anai lĕ kiăng thâo pơtăm kra. Đa lu mơnuih lĕ. Hiăp mơ̆ng kiao či met wa. Ră ruai anai. Ƀah anai kâo hmư̆ Ơi Adai đôč lah. Kâo jao Ơi Adai đôč. Bruă kâo anŭn kâo ƀu thâo bruă dih kơ kâo anai. Kâo thâo, đaŏ Ơi Adai đôč bĕ. Kâo ƀu thâo kơ ôh. Tơdah ta mĭn lăng ta anŭn Ơi Adai hmâo rơh pơjing ană mơnuih. Ta tơbiă kiăng mĭn ta, ta ƀu kiăng khăt ƀŭk ôh, ƀu kiăng plơi rơkâo ta dlông ôh. Ƀu kiăng mơnơi ôh kơ hơdip tui anŭn hiư̆m pă. Anŭn hơdip Ơi Adai hă, hơdip mơnuih anŭn, mơnuih. Ơi Adai brơi lĕ kơ ta. Ñu kiăng ta thâo ngă hiam mơ̆ ta pô. Anŭn yơh. Ñu kiăng ta thâo plih drơi jăn ta, mơnơi drơi jăn ta čăp sum yao, ajăk anai. Lĕ mŭk ta dlông ta khăt hĭ ñu anai yơh. Anŭn ta plih tơlơi riao pơhiam drơi jăn ta. Tơlơi hơdip ta kơ asar anai hmâo pha riao lĕ mơ̆ met wa. Tơlơi hơdip ta kơ asar anai lĕ abih bang bruă anŭn ta khŏm tui dlai sem tui dlăng. Laih dơ̆ng tơlơi đĭ piar anŭn la. Yua anŭn tơlơi abih bang hơdră kơ tơlơi mă bruă ta khŏm thâo krăn tơlơi abih bang mă bruă ta thâo plih. Ta kơsem dlăng ñu yua tin tức hàng ngày. Yua anŭn tơlơi tông klông kơ mơi yơh lĕ ră ruai met wa. Tơlơi mthưr, tơlơi tơ ih tông klông ih thâo, mơi brơi ih sem dlăng ñu yua tin tức kơ tơlơi ring jia kơ čar Mi, brơi ih ƀuh klă Việt Nam dŭm. Laih dơ̆ng lŏn čar pơkŏn dŭm, brơi ih sem dlăng met wa. Tiếp tục với phần tin tức nổi bật chiều hôm nay thứ Năm, thưa quý vị. Đến khuya nay thì 1 tháng 8, đồng hồ điểm một cái, tất cả các hàng hóa nước ngoài đi vào mà chưa đạt được thỏa thuận, cho dù sơ bộ hay không sơ bộ, thì đều bị ảnh hưởng thuế. Nhưng mà nhìn vào cái con số thì mình cũng nhức đầu luôn, bởi vì không có quốc gia nào giống quốc gia nào cả. Thưa anh, nhờ anh Nguyễn Tiến Minh xem lại coi tình hình thuế mà tôi nhìn vào. Chỉ có người thích làm thuế, thích thuế thì mới kham nổi mấy cái con số. Nên, nếu mà nhìn thì giống như là đã đánh số đề. Đã quá nhiều con số, nhưng mà phải công nhận hay là roulette. Cái con số mà thông thường nhất thì quý khán giả sẽ thấy trong cái bảng này. Đây là tám cái, đây là tám đề mục. Tám quốc gia mà đã có được một cái thỏa hiệp, thỏa thuận khung. Ok. Yua anŭn hă anai ta ƀuh laih mơ̆ng lơ sa anai ta ƀuh hmâo ñu yua sapăn boh čar. Hmâo mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn čar Úc nua ƀiă. Pơtrŭn jing 10% đôč. Kiăng đơi pơtrŭn dơ̆ng Việt Nam hmâo 20%. Anŭn tơlơi hơdră anai hiư̆m pă lĕ lu ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ tơlơi sĭ mơnia ta hŏk kơdŏk tơlơi tơdah trŭn hĭ 10% ƀôdah 90% anai lĕ đĭ piar. Samơ̆ tơdah ta ƀuh tơlơi phiăn anai lĕ Việt Nam ka ƀu thông qua dự luật kơ tơlơi thương mại tự do. Yua anŭn tổng thống Donald Trump ñu hmâo dưm tŭk anŭn. Abih bang sapăn quốc gia anai lĕ ƀơi Trung Quốc kơ lu 30%. Anŭn mơ̆ tơlơi ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai thiệt hại lu mơnuih ƀuôn sang ta ka ƀu thâo krăn ôh, ñu bruă lŏn čar lŏn ƀu djơ̆ bruă ta ôh, ta thâo ngă hma sĭ tê sŏk tơr ƀu djơ̆ anŭn ôh. Ñu lĕ ảnh hưởng abih bang mơnuih ană lŏn čar Đêga ta pô. Mơ̆ng anŭn ană ƀuôn sang Đêga ta yơh ngă hma. Ană ƀuôn sang ta yơh sĭ kơphê anai, sĭ tiu anai, sĭ kơtor anai, sĭ bơblang anai. Ih ƀuh mơ̆. Pơ nua hiư̆m pă ring gia lu. Leh nua ñu blơi ƀiă hiư̆m pă hlơi djai yua, ană ƀôn sang ta djai lŏ. Yua anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi dlai anai, ih ƀuh màn hình pơtlon anai lĕ rup anai ih ƀuh yơh, kơ tơlơi dŏ jia anai. Khung sườn. Sơ bộ nước còn lại vẫn còn có thể là đang chạy nước rút ngày 31 nè, ngày hôm nay. Nếu không á, thì thật ra nó cũng không phải là đến ngày tận thế, ngày 1, ngày 2. Những nước đó tạm thời sẽ bị hit với một cái tỷ lệ thuế nào đó mà bên phía Mỹ họ đặt đâu thì ngồi đó. Và từ từ thương lượng tiếp chứ không có gì hết. Chứ không phải là khóa sổ vào ngày 1 tháng 8. Đúng. Thì bên Tòa Bạch Ốc họ có nói rõ như vậy để cho thị trường đừng có bị khủng hoảng vào ngày mai. Trong số những đối tác này, tám nước này đó, thì mình nhìn thấy cái con số cao nhất ở đây là Trung Quốc. Yua anŭn ta ƀuh sapăn số đối tác anŭn lĕ anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, Trung Quốc lu. Anŭn tơlơi Trung Quốc lu ta ƀuh lĕ, yua hơget, yua dah ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi sĭ mlia lŏn čar Mi. Lu čar pơkŏn dơ̆ng dŏ ñu yua 80 quốc gia, 142 quốc gia, anŭn ka ƀu nhập ôh anai ñu tŏ mơ̆ hrơi mơ̆ng gih. Ta ƀuh yơh, kơ tơlơi hlơi dưi mŭt, hlơi ƀu dưi mŭt. Mơ̆ng anŭn lĕ kơtrâo hloh kơ tơlơi ta ƀuh anai lĕ hiện tại anai lĕ jing Trung Quốc. Leh dơ̆ng mơ̆ng tar ƀar ƀiă mơnuih lĕ tơ̆ng čar ƀiă tăm čar Úc. 8%, 10% đôč tui truh jia. Yua hiư̆m pă lĕ. Pơ Việt Nam, pơ Việt Nam ñu lĕ hiư̆m pă. Ông Trump hiăp tơm Tổng thống Donald Trump. Leh dơ̆ng kiăng pơtrŭn nua Tổng thống Donald Trump ư hăng ƀơi anăp ñu. Jing 10% đôč. Samơ̆ yua hơget lĕ, mông anai hiư̆m pă tơdah hiện ra số kơ tơlơi truh jia anai lĕ hmâo 20%. Anŭn Việt Nam hơnai lung lay tơlơi rŭng răng pơmă kơ tơlơi sĭ mlia, kơ tơlơi mŭt thương mại tự do anai. Ta ka ƀu thâo kơnăn ôh mơ̆ng anai pơ anăp yua thương mại thế giới anai lĕ abih bang ƀơi anih lŏn čar Việt Nam nhất Trung Quốc hăng nhì, Nhật Bản hăng klâo Trung Quốc, Hàn Quốc. Tơdah ñu ƀu hmâo rŭt ôh, ƀu trŭn ôh tơlơi anai lĕ hiư̆m pă công ty dưi nhập mơ̆ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ƀu dưi. Có thể ñu arăng có thể rút vốn. Mơ̆ng anŭn yơh mơnuih công nhân kơ thiệt bruă ĕh. Ñu yua kơ tơlơi thất nghiệp. Mơ̆ng anŭn lu ană ƀôn sang Đêga ta mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, Đồng Tháp. Anŭn yơh, đa Sài Gòn, Hà Nội. Djŏp anih. Ñu či glaĭ pơ sang yơh. Anŭn yơh sem lăng yơh hơdră kơ tơlơi truh jia Tổng thống Donald Trump ngă bruă anai. Ảnh hưởng mơ̆, ƀu hmâo ảnh hưởng mơ̆ ană ƀôn sang ta, ih sem lăng. Ñu khŏm hmâo ảnh hưởng yơh lu yơh. Leh dơ̆ng ană plơi pla ta mơ̆ng anai pơ anăp lu tơlơi sĭ lŏn ala. Ƀu hmâo truh jia ôh, tla kơnuk kơna prăk, kơ tơlơi mă phŭn anai, prăk kơ tơlơi ia drao anai, anai dih ta ƀu djăp ôh. Leh lĕ dram gơnam ñu đĭ, dram gơnam ñu phŭn anai, lĕ ia drao anai. Leh dơ̆ng các thứ vân vân, ƀơi lŏn čar Việt Nam đĭ sa lu yơh. Pơ đặc biệt ñu blơi mơnơ̆ng nŏ tê kơ ta ta ƀu hmâo nua. Ñu blơi hmâo nua kah ñu dưi có lợi ƀơi anŭn. Yua lŏn čar Việt Nam lĕ chỉ một đảng duy nhất, ñu ƀu hmâo kơ tơlơi bình đẳng ôh, kơ tơlơi ñu yua thuế quan anai. Leh dơ̆ng mơ̆ng kơnuk ƀuôn ñu ƀơ̆ng ană ƀôn sang. Leh dơ̆ng kơnuk kơna ƀơ̆ng mơ̆ng kơnuk ƀuôn. Mơ̆ tui ñu sa ký cà phê 30.000. Pơ ñu blơi ană ƀôn sang chỉ có 10.000 đôč. 20.000 anŭn kah ñu dưi chia chót mơ̆ng kơnuk ƀuôn truh ñu yua kơnuk kơna. Anŭn yơh. Hlơi djai, ană ƀôn sang ta mơ̆ djai mơ̆n wa. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi lĕ, kơ tơlơi tlaih čun, kơ tơlơi thuế quan anai. Yeah. Và cái con số đó, tỷ lệ đó là 30%. 30%. Trong mấy ngày vừa rồi á, thì tại vì cái thỏa hiệp ngày 12 tháng 5 á, thì nó có hiệu lực trong vòng 3 tháng thôi. Yeah. Cho đến ngày 12 tháng 8 này. Cho nên trong tuần này, trong mấy ngày vừa rồi đó, có những cái cuộc thương thuyết mới nữa giữa Trung Quốc và Mỹ ở tại Stockholm ở Thụy Điển. Chưa có một cái đột phá mới. Nhưng mà hai bên đồng ý với nhau là nó sẽ kéo dài thêm 3 tháng nữa. Tức là kéo dài 3 tháng đấy là mỗi năm ba chiến lược ta ñu mă bruă để tiếp tục thương lượng nữa. Coi có giảm được con số này hay là lên, hay là như thế nào. Xin được bổ túc một chút xíu thôi là chưa kể là ông Bessent, Bộ trưởng Tài chính, trong cuộc thương thuyết đã còn kèm thêm một cái câu nữa là vấn đề về cấm vận với Nga mà đòi hỏi Trung Quốc có thể chịu mức thuế mới ngoài cái chuyện 30% này nếu không đáp ứng với cái chuyện mà đừng mua dầu hỏa của Nga. Ƀơi yơh. Anŭn hơdră ñu nao ta ƀuh leh, tơ mơ̆ng anai pơ anăp ñu cấm vận nước Nga, mơ̆ng anŭn áp thuế kơ Trung Quốc anai yơh. 30% anai yơh. Và cái lời dọa đó đối với Trung Quốc và Ấn Độ luôn. Mà chưa biết là bao nhiêu phần trăm. Ngoại Ok, bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih tơlơi tơlah čun Jrai New Free hmâo pơčah mông tơlơi 10 mơnit đôč, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdung đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna rĭm čar hmâo tơlơi rŭng răng kơ thuế quan anai. Kơkuh bơni ƀuôn sang kơ ƀing.